Tänavusuvel suvel Võhma linnas kõrguvad varemed ei kõnele vaatajale suurenenud terrorismiõhustega 64 aasta eest aset leidnud sündmustest Hiroshimas. Alanud on hoopis sealse gümnaasiumi spordikompleksi laiendustööd, mille tulemused peaksid väikelinna niigi vilkale spordielule veelgi hoogu lisama. Vana võimla, mis oli siis ehitatud aastal 1974, oli mõõtmetega 12 korda 30 meetrit. Asjatundjad kindlasti teavad, et see ei ole täismõõdus võimla ja näiteks korvpalli seal mängida ei saa. Noh, saab aga hädapärast. Siis lähtusimegi uue võimla rajamisel selles, et tekiks selline täismõõdus saal, mis rahuldaks kogu linnavajadused. Ja projekt on siis lahendatud selliselt, et üks sein jääb paika ja kogu hoone ehitatakse natuke üle 10 meetri laiemaks, ehk siis saali laiuseks kujuneb 22 meetrit ja pikkus jääb siis samaks, ehk 30 meetrit. Lisaks sellele rekonstrueeritakse veel ka tussiruumid, ehitatakse välja jõusaal, maadlussaal ja soetatakse inventari ja korrastatakse ka õue ala. Lisaks ruumikitsikusele andsid ehitustööde alustamiseks põhjust ka lammutatud koolivõimlas valitsenud olmetingimused. Kuid spordikompleksi valmimine võimaldab koolil ka sealset huvitegevust oluliselt laiendada. Kõige külmem koht meie majas oli võimlemissaal ja ka kõige pimedam koht. Nii et need tervisekaitse nõuded saavad nüüd kindlasti täidetud. Ja sügisest hakkame taotlema koolitusluba Võhma spordikoolile, nii et tahame enda noortele võimaluse saada siis lisaks kooliharidusele veel ka sellist spordikooliharidust. Keskendume maadlusele, lauateenisele, kergejõustikule ja midagi ka pallimängudest, ma arvan, et käsipall. Lisaks kooliõpilastele saavad valmivas spordikompleksis tegutsema ka Võhma linna ja selle lähiümbruse elanikud. Täna siis osaleb Võhma erinevates spordiringides umbes 100 arrastajat ja lootus on, et kui tingimused nagu saavad oluliselt paremad olema, et siis ka arrastajate hulk oluliselt kasvab. Mõte Võhmasse uus spordihoone ehitada ei sündinud üleöö. Tööde alustamise tempo dikteerisid aga linna rahalised võimalused ja ehitusturul kehtinud hinnakirjad. See täismõõdus võimlasaali mõte on olnud Võhmas päris pikka aega üleval ja sai siin ka mõned aastat tagasi võtta hinnapakkumised, et see asi nagu valmis ehitada. Kuid paraku olid too aeg need hinnad niivõrd kõrged, et sest mõttest nagu loobuti. Tänaseks on need ehitushinnad nagu meeldivalt alla tulnud tellija jaoks just. Ja seetõttu oleme nüüd oma projektitaotlust muutnud ja projekt viiakse ellu nii-öelda ühes etapis ja korraga, sest algselt oli meil kavas võimla laiendust mitte ehitada, kuna lihtsalt raha nappis, et ära teha ainult olmeruumide rekk ja need abiruumid korda teha. Aga noh, teisest küljest muidugi oleks see tähendanud seda, et kui me oleks ta nüüd jätnud nagu tegemata, siis suure tõenäosusega lähema 10 aasta jooksul sellist võimalust enam ilmselt tekkinud ei oleks olnud ja oleks ta ikkagi olnud nagu poolik lahendus. Et täna just hea meel on jah selle üle, et siia saab nüüd tervikuna asi valmis ja et see kogu see spordielu saab siis koondatud siia kooli juurde, kus on siis ka staadion, korvpalliväljakud, kaugelele ka terviserada, nii et selles suhtes nagu on ta spordi tegemise jaoks hästi optimaalne variant. Juba on räägitud siin nende samade alade võistluste laiendamisest, mis ka täna Võhmas on hästi populaarsed, need on siis maadlus ja lauatennis peamiselt. Et samuti annab teda siduda ka meie valminud õpilaskoduga, kus on ööbimiskohad 12 inimesele hästi kaasaegsel tasemel ja Et mõte on ka see, et seda kompleksi nagu, saab nagu tervikuna kasutada, et on pakume nii ööbimisvõimalust kui ka sporditegemise võimalusi. Kui palju saab aga lähiaastatel olema Võhmas neid õpilasi, kes kaasaegseid sportimise ja õpitingimusi kasutama hakkavad? Kui vaadata nüüd praegu algklasse, siis tegelikult sellised 20 ja 22 lapselised algklassid on meil täiesti olemas. Kui vaadata gümnaasiumi peale, siis on meil praegu selline väike gümnaasiumiklass, sellised 15 lapselised klassid.
Aga kui me mõtleme selle peale, et meie laste jaoks on see võib-olla ainukene võimalus gümnaasiumi haridus saada, et neil ei ole väga võimalik kuhugi kaugemale sõita ja kui mõelda ka nende väiksemate koolide peale, kes meie ümber on ja kui mõelda veel laiemalt tulevase haldusreformi peale, siis miks mitte võiks see Võhm olla selline keskus? Kuid kaasaegne spordikompleks nõuab ka pärast valmimist väikese linna eelarvest kaetavaid kulutusi. Nende tagasi teenimine ei ole linnapea sõnul aga eesmärgiks omaette. Kindlasti mingisugused teenused jäävad ka tasulised, on see siis jõusaal, on sauna kasutamine, võib-olla ühtest veel, aga kindlasti ei ole see kompleksi kasutamine üle mõistuse kallis, et inimesi nagu sellega eemale peletada siit, et pigem tulekski see ind hoida nagu taskukohane ja meelita siia rohkem rahvast. Võhma gümnaasiumi spordikompleksi laienduse kogumaksumuseks kujunes ligi 7 miljonit krooni. Pea 2 miljoniga osales projektis Võhma linn ning 5 miljonit krooni laekus Koitkava raames eraldatud vahenditest. Uue spordikompleksi avamispidu loodetakse maha pidada juba eeloleva sügise keskpaiku.